think about it deeply. It's Africa Month, right? Uthi umamamu ngela xesha ucaca into yoba imvula ayikho. Mose noba kuthiwa nesonke siyayazi ne xa imvula ingekho yonke into ime ecaleni. Ubulumko bethu, isikolo sethu, imali yethu, everything we possess doesn't matter when there's no rain. We all have to consult to the Creator. No, we all have to bow down and be humbled. Uthi umama ukumngani wangoku wayehamba ayokhetha omama. Not any woman. Uthi omama aba-brothers who knew if they go up that mountain, inene izavuna imvula. Now let's require women that believed that umveli nqangi uyaphila.